Nos visita el doctor Daniel Rodríguez Soria. ¿Qué tema vamos a tratar? Así que póngase cómoda en el sillón de su casa. Hoy hablamos de bruxismo. Doctor, ¿cómo está? Buenas tardes. Bueno, ¿qué tema, no, doctor? ¿Qué es el bruxismo? Desde que te fui. Ahí estamos mostrando imágenes, ¿sí? Mostramos imágenes lo que el doctor Daniel en estos momentos está explicando. Ustedes no se muevan de la pantalla, ¿sí? ¿Qué es el bruxismo? ¿Qué métodos se usan para tratar? Es una... vamos a preguntarle al doctor si es una enfermedad, si existe un tratamiento, cómo puedo quitar el bruxismo, qué es el bruxismo y cómo tratarlo, cuáles son los síntomas del bruxismo. Yo lo padezco, doctor, y la verdad que la paso mal. Todos, ¿no? ¿Por Llega un qué? momento dado que todos tenemos bruxismo. Sí, ¿qué es lo que pasa? El bruxismo es una manera que todos tenemos de liberar el estrés. De alguna manera las tensiones, las angustias, las preocupaciones se manifiestan a través de los dientes. Durante la niñez el bruxismo existe y es fisiológico, por eso muchas veces escuchamos a los niñitos cuando duermen el rechinar de dientes. Sí, sí. Pero a partir de los 12 años de edad, 12, 13 años, en donde la psiquis del individuo ya se vuelve de manera madura, empieza a tener preocupaciones, angustia, el adolescente ya se torna patológico. Entonces es ahí donde nosotros tenemos que tratar. El bruxismo, como te dije, es un hábito inconsciente, involuntario de apretar o rechinar los dientes Claro, de manera todas las sostenida. edades, entonces. No Así hay una es. edad No hay una determinada. edad, no hay una cura, porque para que nos curemos de bruxismo tiene que cambiar el mundo, cosa que nunca va a pasar. Y Siempre nuestro hábitat. vamos a tener una preocupación, una angustia, una tristeza, estrés. Una jornada laboral tremenda. Totalmente, sí. Y bueno, existen diferentes síntomas, signos y síntomas. Por ejemplo, a nivel bucal se manifiesta con el desgaste de los elementos dentarios. Podríamos ver imágenes, ahí estábamos Así es. viendo imágenes de cómo queda una persona con los dientes desgastados. Se fracturan los elementos dentarios, hay dolor a nivel mandibular, hay dolor a nivel facial y a nivel general también repercute porque hay mareos, hay náuseas, hay dolor de cabeza, problemas de cervicales. Claro, porque las mandíbulas... Los músculos músculos de la masticación están muy contraídos. Entonces repercute a nivel general. Muchas veces también hay fatiga, cansancio muscular, uno no sabe por qué se siente tan cansado y todo esto tiene como consecuencia el bruxismo. ¿Qué podemos hacer? A ver. Bueno, hay diferentes alternativas. Por empezar, hay bruxismos grados leves, moderados y graves. En los grados leves, lo primero es hacer actividad física, hacer actividades al aire libre, cosas que nos despejen, que nos den tranquilidad, que ¿Los nos den... masajes faciales Sí, sirven? por supuesto, claro. Sí, Nosotros sí. mismos podemos realizarlo. Sí, masajes faciales, masaje en la zona cervical, todo lo que es cabeza y cuello, claro que sirve. Luego tenemos lo que son las placas de relajación, que eso ya interviene el odontólogo, Claro. en donde se toma el molde de la boca de cada paciente y se manda al laboratorio a confeccionar las placas. ¿Y esta placa cuándo la usamos? Cuando dormimos. Durante la noche, durante el sueño, ya que durante la noche el bruxismo es incontrolado, es involuntario. Pero durante el día también lo podemos usar cuando vemos televisión, cuando estamos leyendo, cuando vemos televisión. Sí. Claro. Mientras no consumamos ningún alimento o bebida con la placa, lo podemos usar todo el día. ¿Y de qué te sirve para qué sirve la placa? A ver. Bien, muy buena pregunta. La placa lo que hace es dirigir la mandíbula a una zona de máxima relajación. La mandíbula se posiciona con el uso de la placa de relajación diaria en una posición más inferior de la base del cráneo. Entonces la mandíbula se localiza en tal posición en donde los músculos masticadores se relajan y no están en continua
contracción. ¿Existen diferentes placas o hay...? No, se usa solo esa. En casos muy puntuales Claro. se la... Digo, ¿hay una de silicona y o hay otra...? Sí, pero todo tiene el mismo fundamento. Ah, bien. Todo tiene el mismo ¿Y cuáles fundamento. son las más recomendables? No, las rígidas de acrílico. Las rígidas. Porque a veces se desgastan tanto Claro, los porque dientes. al apretar fuerte Sí. como que también rompes. Claro, Se y es nota. preferible que se desgasta o se rompa una placa y no el Y no el esmalte de diente. los dientes. ¿Costos de una placa, por ejemplo? Y lo que pasa es que es muy, muy particular porque depende cuántos dientes abarca. Ah, bien. Hay pacientes que realmente no la pueden usar en el sector superior, y entonces está indicada en el sector inferior. Abajo. Claro, pero por lo general está indicada arriba. Arriba, sí, sí, sí. Porque la mandíbula es la que golpea como un martillo, entonces los dientes donde más Ay, qué repercuten dolor. son los superiores. Y otra terapia que está muy de moda últimamente es el Botox, que se aplica en los músculos masticadores, escuché eso, el en los Botox. maceteros, en el músculo temporal, para que no se contraigan y por lo tanto no se sufra del bruxismo ¿El tan voto severo. va por dentro? No, se aplica por fuera, ¿Por fuera? sobre la piel, Sobre la piel. directamente en los músculos. Es algo nuevo, pero que se está usando mucho y con muy buenos resultados. Ah, bueno, eso es importante, porque Sí. muchos no sabían de la aplicación del Botox, reiteramos. Sí, es una alternativa para tenerla en cuenta. Claro. Por supuesto que el costo hoy en día es elevado, Es pero, elevado. pero vale la pena. Pero bueno, hay Sí. que cuidar los dientes. Así es. Que es lo más importante. Por ¿no, supuesto, doctor? Usted sí, que es sí. especialista en la materia. Sí. ¿Dónde lo pueden ubicar? Bueno, tengo mi consultorio en calle Bolivia 761 o me pueden llamar a mi celular 381-659-3000. Bueno, ahí está. Nosotros nos vamos a la pausa, ¿sí? Con la visita de nuestro querido doctor Daniel Rodríguez Soria. Hoy tratamos bruxismo. Para la próxima semana, ¿qué vamos a ver? Y vamos a ver posiblemente blanqueamiento dental, que ahora que viene el verano, que uno comienza a tomar sol, Sí, sí, es, es muy está bueno importante. lucirlo. La estética. Sí, así es. Tanto en hombres como en mujeres. Sí, por supuesto. Bueno.